El ladrón silencioso de tu alegría. Si alguna vez has sentido que la vida de los demás brilla más que la tuya, si la pantalla de un celular te ha dejado un sabor amargo de insuficiencia, esta historia es para ti. Te pido que te quedes hasta el final, porque en el viaje de un pájaro común, podrías encontrar el mapa para recuperar tu propia paz. Y si buscas un refugio de sabiduría en medio del ruido, te invito a que te suscribas y actives las notificaciones. Al hacerlo, no solo apoyas este espacio, sino que te unes a una comunidad que busca entender el mundo, y a sí misma, de una manera más profunda. Empecemos. Hubo una vez, en un amanecer que se tomaba su tiempo, un cuervo de plumaje tan oscuro como la duda se posó en la rama más alta de un viejo árbol. Desde allí, el mundo parecía un escenario donde todos los demás tenían un papel estelar. Miró a su alrededor y no vio la inmensidad del cielo, sino únicamente aquello que le faltaba, los colores vibrantes del oro, la elegancia inmaculada del cisne, los aplausos que seguían al pavo real. Podía volar, sí. Su libertad era tan vasta como el horizonte. Pero en ese instante, sintió que sus alas no eran suficientes para llenar el vacío profundo de no sentirse querido, de no ser admirado. Sus ojos, dos pozos de obsidiana, se humedecieron. Una lágrima solitaria se desprendió, trazando un arco silencioso en el aire, hasta aterrizar con la suavidad de un secreto en la mejilla de un monje que meditaba, precisamente, bajo la sombra de aquel mismo árbol. El monje abrió los ojos, no por el sobresalto, sino por la curiosidad de aquella gota fresca y salada. Alzó la vista y encontró al cuervo, ahogado por un llanto antiguo, de esos que no nacen en un solo día, sino que se acumulan tras años de medir el propio valor con la regla de otros. «Pequeño amigo, ¿por qué lloras de esa manera?», preguntó el monje, con una voz tan serena como el estanque al amanecer. «Porque mi vida es un eco de rechazo», graznó el cuervo, con la voz rota. «Los humanos me espantan de sus tejados, me lanzan migajas con desdén, asocian mi color con la mala suerte. Donde sea que voy, me reciben con fastidio. Esta libertad de la que tanto hablan, ¿de qué me sirve si mi existencia es gris y solitaria? Sería mejor terminar con todo de una vez». El monje respiró hondo, como si estuviera escuchando el lenguaje oculto del viento. «Escucho tu dolor», respondió con calma. «Y es un dolor real, no voy a negarlo. Pero permíteme ofrecerte una perspectiva distinta. A menudo, nuestra insatisfacción más profunda no nace de lo que nos falta, sino de la fantasía que construimos sobre lo que otros poseen. Y esa fantasía, la comparación, cuando echa raíces en el corazón, se convierte en un ladrón que roba mucho más que cualquier bandido, te roba el presente». Sus palabras suenan sabias, maestro, pero no alivian esta espina que llevo clavada en el alma, replicó el cuervo. El monje sonrió con una ternura infinita. Podría darte un largo sermón, pero las palabras se las lleva el viento. Prefiero que lo veas con tus propios ojos. Dime, si pudieras ser cualquier otra criatura, ¿quién elegirías ser para encontrar la felicidad? El cuervo irguió el cuello, una chispa de anhelo en su mirada. «Quisiera ser un cisne», dijo sin dudar. «Blanco, puro, impecable. Amado y admirado por todos sin siquiera intentarlo». «Entendido», asintió el monje. «Pero no te transformaré todavía. Te propongo un viaje. Primero, busca a un cisne. Pregúntale, desde el corazón, si es verdaderamente feliz. Vuelve con su respuesta. Si lo es, usaré todo mi poder para convertirte en uno de ellos. Pero si no lo es, entonces, juntos, seguiremos buscando». El cuervo vaciló, pero la promesa era demasiado grande para ignorarla. Desplegó sus alas y el viento lo acogió. Inició su vuelo con una misión clara: encontrar la felicidad en el plumaje de otro. «Antes de que te vayas», añadió el monje,
Quiero que guardes esta frase como una brasa encendida en tu pecho. La verdadera libertad no es tenerlo todo, es amar profundamente lo que ya es tuyo. No intentes entenderla ahora. Solo llévala contigo. El cuervo no comprendió, pero asintió y se alejó, sintiendo el peso de esa frase en su interior. Voló hacia el lago de aguas cristalinas, el hogar de los cisnes. El estanque era un espejo líquido cuando el cuervo llegó. Sobre su superficie, un cisne se deslizaba con una gracia que parecía un sueño. Su blancura era cegadora, su cuello una curva perfecta, su presencia un poema silencioso. El cuervo se sintió pequeño, indigno, pero la misión le dio coraje. Disculpe su majestad, graznó con respeto. Vengo de muy lejos para hacerle una pregunta simple y a la vez, la más difícil de todas, ¿es usted feliz? El cisne giró su elegante cabeza y lo miró sin juicio. Creía que lo era, respondió con una voz melancólica. Hasta que comprendí que mi blancura no es un regalo, sino una condena. Todos me aplauden por mi apariencia, pero esa misma admiración me exige una perfección imposible. Si me acerco a las algas para jugar, me critican. Si el barro me roza por accidente, me señalan. Vivo en una prisión de pureza, cuidando cada movimiento para no manchar el cuadro que otros han pintado de mí. Pero es usted hermoso, insistió el cuervo. Todos lo aman. Un amor que depende de no cometer errores se parece demasiado al miedo, suspiró el cisne. Quema más de lo que abriga. No puedo chapotear como los patos, ni descansar en la orilla sin escuchar susurros sobre mi impecable pureza. A veces, desearía revolcarme en el lodo, sentir la tierra, ser libre. Pero luego recuerdo que esperan que sea blanco, incluso en mis pensamientos. El cuervo quedó en silencio. Jamás había imaginado la carga que se ocultaba tras tanta belleza. ¿Y si la libertad no era un traje de gala, sino ropa cómoda para trabajar y ensuciarse? Gracias por su honestidad, dijo el cuervo, con una reverencia. Buscaré entonces a quien lleva los colores de la alegría. Tal vez un loro. El cisne se acercó un poco más. Un último consejo. Cuando todos te aplauden por lo mismo, pierdes el permiso para explorar quién más podría ser. Busca al loro en el patio de los árboles de mango. Donde escuches risas, allí estará él. El patio olía a fruta madura y a tierra húmeda. Sobre la rama de un árbol, un loro de plumaje esmeralda, con destellos de sol amarillo y cielo azul, imitaba las carcajadas de unas niñas que jugaban debajo. Era un espectáculo de alegría contagiosa. El cuervo esperó pacientemente. Tu don es maravilloso, dijo el cuervo cuando el loro estuvo solo. Hablas tantos idiomas. Yo sería amigo de todo el mundo si pudiera hacer lo que tú haces. Dígame, ¿es usted feliz? El loro ladeó la cabeza. Soy feliz en momentos. Cuando juego y siento que el mundo me entiende. Pero mi talento trae consigo un miedo constante. ¿Qué miedo?, preguntó el cuervo. La jaula, susurró el loro, y su voz, por primera vez, fue suya, no una imitación. Mi habilidad me hace deseable. Y cuando alguien me desea, quiere poseerme. Me ofrecen semillas deliciosas para atraerme, y si confío, termino tras unos barrotes de oro, donde dicen que me cuidarán mejor. Quieren tenerme cerca, pero, cerca, para ellos significa lejos del cielo para mí. Además, la gente no me ama a mí, ama el truco. Aman el eco, no la voz. Si un día quiero cantar mi propia canción, me exigen que repita el chiste de ayer. El cuervo sintió una punzada de vergüenza por su envidia. La palabra jaula le resonó en el alma. Agradeció al loro y, antes de partir, éste le dijo, busca al pavo real en el gran jardín de los humanos. Lo llaman zoológico.
Él es el rey de la belleza. Pero recuerda, hasta los reyes pagan un precio por su corona. El zoológico era un torbellino de ruido y colores artificiales. En el corazón del recinto de las aves, una multitud se congregaba, esperando el gran momento. El pavo real caminaba con una elegancia estudiada. Entonces, abrió su cola, y el mundo contuvo el aliento. Era una galaxia de verdes, azules y dorados que ardían bajo el sol. Las cámaras no cesaban de disparar. El cuervo esperó a que la multitud se dispersara. Se acercó a la reja que separaba la gloria de la libertad. Perdone la interrupción, dijo con voz suave. No he venido a tomar una foto, sino a buscar una verdad. ¿Es usted feliz? El pavo real cerró su abanico con el gesto de quien apaga un fuego hermoso pero agotador. Eso depende, respondió. Desde fuera, mi vida es una fiesta. Desde dentro, soy un prisionero en un palacio de plumas. Tengo todos los colores, sí, pero no tengo el cielo. Esta reja es mi horizonte. Mis plumas, a veces, pesan como una armadura. Y cuando alguien arranca una para decorar su casa, recuerdo que la belleza, cuando es poseída, también duele. Hizo una pausa, y su mirada se perdió en la distancia. Cuando el zoológico cierra y cae el silencio, me pregunto si realmente existo cuando nadie me aplaude. A veces, en sueños, recuerdo un bosque. Allí no había flashes, pero sentía el viento. No tenía todos los colores del mundo, pero no tenía esta reja. El cuervo bajó la vista. La frase del monje ardió en su pecho: la verdadera libertad no es tenerlo todo, es amar profundamente lo que ya es tuyo. Miró sus propias plumas, negras, simples. No eran un arco iris, pero eran una llave. Con ellas, nadie intentaba atraparlo. Con ellas, podía volar sobre el bosque, la ciudad y el mar. Con ellas, era invisible y, por lo tanto, invencible. Si pudiera elegir, preguntó el cuervo con el corazón en un puño, ¿qué sería? El pavo real lo miró fijamente, y por primera vez, el cuervo vio la verdad desnuda en sus ojos. ¿La verdad? Sería un cuervo. Libre. Sin más obligación que existir. Con el derecho a equivocarme sin ser noticia, con el permiso para ensuciarme sin que el mundo escriba un editorial sobre mí. Te lo digo sin adornos, cambiaría ahora mismo este palacio de colores por tu cielo. La palabra libre golpeó al cuervo como un relámpago. En ese instante, todo cambió. Agradeció profundamente y emprendió el vuelo de regreso. El camino de vuelta fue diferente. Eran las mismas calles, los mismos tejados, pero él volaba con otro corazón. Aterrizó en la misma rama donde todo había comenzado. El monje seguía allí, como si el tiempo se hubiera detenido a esperarlo. He vuelto, dijo el cuervo. Y ya no quiero ser un cisne. Relató todo lo que había visto, la blancura frágil, la elocuencia vigilada, el resplandor enjaulado. Entonces, ¿qué has aprendido en tu viaje?, preguntó el monje, sonriendo. Aprendí que siempre envidié un recorte de la vida de los demás, nunca la película completa. Detrás de cada don que yo anhelaba, había una carga que nunca vi. Y mientras tanto, desprecié mis propios regalos, mi astucia para encontrar comida, mi valentía para cruzar tormentas y, sobre todo, mi libertad para no tener que gustarle a todo el mundo. Ahora ves el mapa entero, dijo el monje. Y cuando ves el mapa completo, deja de tener sentido comparar una esquina con otra. Cada uno tiene su geografía. Si el río envidia a la montaña por su altura, se seca intentando subir. Si la montaña envidia al río por su fluidez, se ahoga en su propia rigidez. El cuervo respiró hondo, un aire nuevo, limpio.
Por primera vez en mucho tiempo, no sentía el peso del mundo, sino la ligereza de sus propias alas. A partir de hoy, dijo el cuervo, más para sí mismo que para el monje, cuando vea la blancura perfecta, recordaré su fragilidad. Cuando escuche 1000 idiomas, recordaré la amenaza de la jaula. Cuando admire un abanico de colores, recordaré la reja. Y cuando me mire a mí mismo en el reflejo del agua, recordaré el cielo. Recordaré que mi color no es una ausencia, es una protección. Mi sencillez no es una carencia, es mi libertad. El cuervo se despidió con una reverencia y alzó el vuelo. Ya no miraba a los lados, comparándose. Miraba hacia adelante, con el corazón en paz. No era blanco, ni multicolor, ni una estrella de escenario. Era un cuervo. Y, por primera vez en su vida, eso le supo a gloria. Le supo a cielo. Y así, la frase del monje dejó de ser un enigma para convertirse en su verdad. La libertad no es tenerlo todo, es amar profundamente lo que ya es tuyo. Ahora, te pregunto a ti, que has escuchado esta historia. ¿Qué es lo que ya es tuyo, que quizás no has estado mirando? ¿Cuál es ese don, esa libertad silenciosa que posees y que otro, con su vida aparentemente perfecta, podría estar anhelando? Si este relato te ha tocado, compártelo con alguien que necesite recordarlo. A veces, una simple historia puede cambiar la dirección del vuelo de una persona. Deja un comentario contándome qué descubriste hoy sobre tu propio cielo. Estaré aquí, leyéndote. Hasta nuestro próximo encuentro.